Pamiarsa, nambakin klaster COVID-19 saking pamargin upacara agama miwah pangubaktian ring Pura Luhur Uluwatu, Kuta Selatan, Badung, kantun rajeg nglaksanayang prokes. Tetujonnyane mangda krama sane pedek tangkil sida kaluputang saking panglahlah COVID-19. Uluwatu, I Gusti Putu Oka Sunarta, ring sajeroning pamargin pangubaktian sane mamargi ring Pura Luhur Uluwatu, kantun rajeg nglaksanayang standar protokol kesehatan nasional. Tatkala jagi ngranjing wewidangan pura, pamedek katureksain suhu tubuh, nenten wantah pamedek, samian pamangku miwah pegawai, katureksain suhu tubuh saha nglaksanayang prokes 3M, inggih punika patut nganggen masker, ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane mambah, patut nyaga jarak tur nenten mapupul. Tios punika tatkala para pamedek ngaturang sembah pangubaktian, kapatutang nganggen masker, wantah tatkala nunas tirta pamedek ngelesang masker. Pradé kapanggih pamedek sane nenten nganggen masker, pamedek nenten kadadosang ngranjing ka pura. Sama dengan standar nasional, jero waktu masih di depan tuh, jero mangku yang bertugas di sini nika, pegawai yang bertugas di sini, semuanya dicek kesehatan, cuci tangan, baru boleh masuk. Setelah di dalam, tetap sebenarnya pakai masker, semua jaga jarak. Nanti kalau sudah matirta baru dibuka gini. Setiap hari, seperti Sabtu mungkin banyak, tapi kalau Senin, Selasa agak sedikit gitu. Tidak seperti zaman sebelum COVID itu. Kondisi masyarakat kembali normal, bisa kegiatan seperti biasa, ekonomi maju, pamedek bisa tangkil lagi seperti dulu. Jero Mangku I Gusti Putu Oka Sunarta taler mapangapti, vaksin sida kaicen majeng samian angga, mangda pandemi sida katambakin. Yadiastun krama setata kapatutang ngamargiang prokes. Indrawan, Bali TV.